Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah kita masih lagi di dalam topik intention to create legal relations. Okay, untuk video yang sebelum ni, as I said before, kita kena tentukan bagaimanakah niat seseorang itu ketika dia melakukan kontrak. Adakah he or she has the intention to create legal relations? So, saya cakap juga dalam video yang lepas, elemen ini bermain dengan presumption ataupun andaian di mana di bawah business agreement, our presumption is that the party has the intention to create legal relation. Pihak di bawah kategori business agreement, mereka kita andaikan ada niat untuk melakukan hubungan undang-undang. Dan on the other hand, untuk kategori social, domestic or family agreement, kita punya presumption adalah parties di bawah kategori ini has no intention to create legal relations. But the presumption can be rebutted. Andaian-andaian ini boleh disangkal daripada prinsip asalnya ataupun general rule asalnya. General rule-nya adalah ada niat, boleh berubah jadi tak ada niat. Daripada yang tak ada niat, boleh berubah menjadi ada niat. Macam mana boleh berubah? It depends on the circumstances lah. Dia bergantung kepada keadaan ketika mana the contract is executed, ketika mana kontrak itu sedang dilakukan. Okey, contoh untuk business agreement, kita tahu dah presumption untuk business tadi adalah ada niat. Of course ada niat, sebab kita tahu if anything happens, hak-hak kita akan terjamin. So selalunya business agreement, pihak-pihak ada niat, has the intention. But the intention to create legal relations can be rebutted. Boleh disangkal macam mana? Sekiranya ada keadaan seperti sewaktu perjanjian dibuat, di dalam agreement adanya klausa-klausa yang menulis mereka pihak-pihak tidak mempunyai niat untuk create this legal relations. Contohnya sekiranya dalam agreement yang dibuat ada klausa, ada perkara yang menulis tentang mereka tidak mempunyai niat. Okey? Jadi daripada niat kita kata mereka ada niat, boleh jadi kepada mereka tiada niat. Untuk kategori social, domestic or family agreement, our presumption is that the parties has no intention. Kita tak ada niat untuk kategori ini, pihak-pihak yang berkontrak. Tetapi dia boleh menjadi ada niat, depends on circumstances, bergantung kepada keadaan. Contohnya mungkin apa perkataan ataupun bahasa yang digunakan pada ketika kontrak dibuat, apa keadaan, bagaimana keadaan pihak-pihak yang sedang berkontrak, adakah keadaannya baik, adakah mereka dalam keadaan yang tegang, bergaduh. So, untuk nampak lebih jelas, let us discuss on two cases. The first one is Belfort against Belfort and the second one is the married against married, and these two cases is fall under social, domestic or family agreement. Untuk kes Belfort against Belfort, dia mengisahkan tentang suami isteri, yang bila mana suami dan isteri ini duduk di Ceylon, India. Husband kena pergi England, ada kerja, wife ikut. Tapi bila nak balik daripada England ke Ceylon, suami saja balik, wife kena tinggal sebab have to undergo certain treatment, medical treatment, dan doktor advise untuk dia stay. So dia tak ikut husband dia balik Ceylon, dan sebelum balik husband dia berjanji yang dia akan bagi allowance pada wife dia. Tapi bila husband dah balik Ceylon, India, wife dia yang tertinggal dekat England tu tak dapat pun allowance. So of course lah, this wife brought this matter to court. So court cakap, oh, mereka husband and wife, dan pada ketika suasana kontrak dibuat, mereka hidup in amity, dalam keadaan damai, tak ada bergaduh, tak balah orang kata kan, tak balah. Jadi court kata, perjanjian yang dibuat kata pasal allowance tu adalah ketika mana ianya dibuat, pihak-pihak ini has no intention to create legal relations. Tak ada pun dalam kepala nak serius sampai nak bawa matter ni tu court. Keadaan mereka buat tu pun mereka hidup happily macam happily je kan, tak ada masalah. So kau kata between husband and wife, kita punya presumption no intention. So bila tak ada intention, tak jadi valid contract yang sah pun tak ada. So macam mana nak katanya dia nak tuntut tu, tak boleh lah, sebab at the first place there is no intention.
Dan kita differ dengan kes married against married. Married against married pun sama juga, kes husband and wife. Tapi pada ketika ini, keadaan husband and wife ni dah tak baik. Mereka dah lah tak tinggal sebumbung. Lepas tu lelakinya ada perempuan lain. So keadaan-keadaan ini yang menyebabkan daripada andaian kita tak ada intention, boleh jadi kepada ada intention. Diorang pun put in writing diorang punya agreement, di mana husband dia cakap wife dia tolong habiskan bayar mortgage rumah tu. Once settle, dia akan transfer rumah tu kepada wife dia ni. Wife dia of course waktu dia buat tu, dia betul-betul berniat untuk melakukan hubungan undang-undang. Sebab dia pun, husband pun dah macam tu kan, dah ada perempuan lain. Of course dia nak hak-hak dia terjamin. Jadi dia pun serius, ada niat untuk melakukan hubungan undang. Furthermore, they put the perjanjian in writing. Bila ada hitam putih ni, lagilah seriously kita nampak mereka memang ada niat. So court held that there is an intention to create legal relations between the parties, although they are husband and wife, yang mana pada asalnya our presumption andaian kita tak ada niat, tapi disebabkan keadaan-keadaan yang kita sembangkan tadi, dan dia pun make it in written form, so dia menunjukkan yang benda tu pihak-pihak yang buat ni ada niat untuk melakukan hubungan di sisi undang-undang. Jadi fulfill lah elemen ini, di samping elemen lain dipenuhi, ada valid contract, so the wife is entitled to the house. Itulah dia intention to create legal relation. Kita bermain dengan andaian.